pwukat. En mine meeting en officers en mwomwohdiso de ka chairman en rah koaros. Sahs en ahneki meeting sokis. Sahs en kak koasoanehdi asasi, ia audehda asasi agenda en meeting en rieisek. Ei peki karakarahk officers en mwomwohdiso koaros de ka chairman en rah mwomwohdiso koaros. Peki chairman en par kapw, Elder Nelsro George en sewehda meeting en sawas rahno. Pwilikin